Ɛn cäŋ walɛ mɛ kä cä dämandan ni Tito Kan Gatkuɔth cä in nɔŋ guamɛn ɛ engineer mi te kä Gambela kä lɛt ɛ lɛt ti ŋuan lɔŋ kä Gambela. Ɛn liɛpɛ nɛy ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛy. Walɛ mi ku kɔn ruacdan tok, bi kɔn specify kä Gambela. So ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ciaŋ kä Gambela. Ŋuɔ̱t te kɔn kä ji̱ marginalization mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. So te kɔn ji̱ dääk mi di̱t. Te Bär kui̱diɛn kui̱c mi te Nuɛr kui̱diɛn kui̱c mɛnɛ. Duŋni kui̱dan kɔn dan te kɔn thi̱n kɔn Nuɛr ŋuɔ̱t tiɛk ti ŋuan ti tekɛ diɔl. Mi ji̱n wi̱i̱ kui̱ Bär kui̱c mi la nɛni kä dɔ̱ŋ ca carkiɛn ca kɛ lat ɛ gua. Dɔ̱ŋ di jek tekɛn cobblestone tha̱a̱ŋ gua̱n tekɛn kɛ network ni tekɛn kɛ business center ti dit ti te kui̱diɛn kui̱c mi. So ŋu nɔŋ dääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ ji̱ riak kä Gambela dan kɔn ni tin cäŋ Gambela. Ɛŋu tekɛ diw kä kɔn Nuɛr tin te Gambela? Kɛ nhiam dee lar wä ci lat tɛth ko ciɛ wä lɛ jak ko dɔŋ bi kɔn rum cäŋ wä lɛ kä. Mi gɔaa nɛ mi lät kɔn bä. Dee kɔn ti la wi̱i̱ kɛ nɛn kä kɔn dee kɔn kɛ ŋa̱c. Kuɛn ram dee ram ben kä idea, dee ram ben kä idea mɛ dee kɔn solution. Dee dɔŋ dee kɔn wä thiam piny. Ɛn min cä jek la wi̱i̱ kɛ lɔŋ. Kɔn do̱r ruac kɛ thok mɛ ci raan a käp ɛn la kumɛ mɔ. Cän te kumɛ mi ku kɔn di puany kumɛ ɣän kumɛ jɛn. Ta̱a̱ ɛn tuɔɔk rol ti kɔ̱kiɛn ci kɔn luŋ kɔ banɛ adaf. Nhɔk kɔn gua̱a̱m rɔ din pa̱ny dee ran wä kä Addis Ababa, dee ran wä kä Awasa, dee ran wä jek la gua̱a̱ lɔŋ. But mi ci ben cäŋ dhɔɔr run mi ku la Gambel. Ci ja guic ciɛ dɔ̱ŋ dee i̱ la̱t cän kɛ la̱t ɛmi. Ɛn ruac thin ɛlɔ̱ŋ, ruac ɛlɔ̱ŋ ni kɛ kum mëë ci wä mäni kum mi te thin tɛmɛ län a go̱r ko län cuku ci kɛpɛ lɔ kä jiök kɛ ko tëëkɛ training di go̱r kɛ di lat. Dho̱ri. Kɔn te ɛn thok kalä. Thok kal mi clean. Mi ca ku ca ni ca kɛ yak thin. Bä lim ni kumɛ. Wal dee nyin kä wä gäduɔn. Mi cɛ nɔmɔ ɛ la ownership. Ɛ wä bi duɔr bi own. Cɛ thil kä kɔn. Kɔn dɔ̱ tekɛ ni wulɛnɛ. La mi kɔn a la thuɔk. La cäŋ kɛl ku ca ni dhɔru. Tekɛ jɔc cieŋ guamɔ. Nyɛn ɣöö di kɛ woc. Second, ɛ la carä ni dee jal kɛ mi dee ba jac ba ni dhɔrä kɛ jɛ. Mi ci nɛy rɔ liŋ kɔn gɔr bethä ko mi la mi thilɛ duɔɔk. Ɛn kɔn gɔr bethä mi ci nɛy rɔ liŋ. Ci ciaŋ cɛ dee wä. Ɛ la wec lat jɛ kɛ mat kɛɛl. Ca tɛ kɔn gɔr ben cum ŋuan kiɛ dhiec mi ci nɛ rɔk ɔ mat ci nɛ carɛ ci nɛ lɛp. Cäŋ ci nɛ lɛp bi ram kɛl bi rɔ woc kɛ 2 meter, bi ram kɛl rɔ woc kɛ 2 meter kiɛ 3 meter. Mi ci nɛ lɛp. Kä ci nɛ moc kɛ mun mi ci nɛ rac piny la kɔn. Kä ci nɛ gua̱a̱n dee lo̱c piu ci nɛ tɛt la kɔn ji̱ area kä. Thil mi dee kum jɛ lɔk kɛ nɛ. But nɛ kɔn a liɛp ni kumɛ. Diɛw jɛ cikɛ nɛ rɛy Addis Ababa kä area ni. O lɛ yɛn area dun lɛ yɛn ca dar lɛ di yɛn. Bi yɛn moc bap kui̱ mɛ, bi yɛn moc kɛ bap kui̱ mɛ. Kä wee yɔ bo bi thilɛ cuɔt bi lɛ ben kä area dun. Bia moc dhɛ bi nya kui̱ mɛ, bia moc kɛ dhɛ bi nya kui̱ mɛ. Which is ɛn o development wä dee cop kä na la ja lät na kɛn. Ɛn guɛ jɛ lɔŋ. Ɛ cäŋ banɛ kumɛ lip dee te dee kɔn kɛ lat. Ɛ la ji̱ New Land te dee kumɛ kɔn mɛ ji̱ thi̱n. So can te ɣöö lɛp kɛ dup mɔ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä do̱ran kä cɛ rɔ rak guic ɛ dee rɔ dhil moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jal kɛ jɛ ŋot ɛ kɛn kumɛ min dee dum lɛp kɛn ni bɛn. Look development kä kiɛ Wä ci tekɛ ownership kä duɔr guic yɛ bi kä ŋu kä nɛ kɔn tin tekɛ Gambɛlɛ ɛn car mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä kɛ. Ya, min nhiam mi lä na guic ɛlɔ̱ŋ. Lä na guic ɛn ta̱a̱ bɔkɛ car mɔ dee ra liɛŋ kɛn cop kä ko mi lar jɛ nɔ dee a wä dee. Ko duɔr la ran guic käpɛ jɛ la wä dun ɛ bɔn cieŋ. Ɛ nhɔkɛ jɛ la wä dee dun ɛ dee ra gua̱a̱. Which is not ownership. Cäŋ dhɔrɛ. Kä yɔ mi ci wä jiök yɛ dee car ko ɛ te tha̱a̱ŋ käli kiɛ tha̱a̱ŋ dhori. Ku la cuth kɛ rɛy dhuaar rɔ̱diɛn cäŋ ti kɛ juey la kap kɛ ni ji̱ kam mɔ ko ci ba jɛ cuth kɛ jɛ. Kä mi cia wä kä contact ko yɛn ŋu cia rɔ lep duɔ̱ɔ̱p bɔ ci kɛn understand. Min cä guic ɛlɔ̱ŋ ci ciaŋ dit kä luaac rɔɔdɛ mathin. Kä ɣöö di guic jɛ di an te rɛy Gambɛl ca guic mun. Ɛ mi dee ran tik jɛ bä. Yeah. Ɛ lɔ cäŋ ɛ kath kɛl ci diak go̱o̱ri di yi päl. Kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ cäŋ tëëk riɛk mi ci tuɔɔk dhɔrun dee polis dee ben dee ri̱ŋ ni cäŋ. Kiɛ cäŋ tëë juɔ̱c mi ci tuɔɔk dee ba jiɛc dee cɔl i̱ gua̱r mi dee ben ni cäŋ ci raan a consider. Dui̱ tuɔɔk guic yɛ yɔ mun mi tɔt mi wa̱i̱ päl. Bi ram mi ben ni bɛ mac. Yeah. All in all mi lä na guic lɔ̱ŋ lä na guic la te ciaŋ thil kä cop. Tëë thi̱n ko ɛn caar gɔaa. Thil awareness mi thuɔ̱k mi jɔɔc lo̱cni na. Ɛ nyɔk bä wu mun ɛ duŋ kumɛ kä ni cop lɔcdan kɔn do̱r car te Gambɛlɛ. Kä kumɛ ɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣän. Kɛ ram kɔn thiekä dee nɔmɔ kanɛ ni ŋa̱c. Ciaŋ la nyiath kɛnɛ jɛ kiɛ la dɔp kɛnɛ jɛ käran ce̱tkɛ min ci lar nɛn mi ci go̱r bi ni ti cop dhieec kiɛ bäkɛl ci kɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Dee car mi thuɔ̱k dee kɛnɛ lɛp thok ka lin. And then mi ca lɛ nɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kui̱c mi ti dee nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ okay canɛ dun canɛ rɔ̱t lɛp gua̱a̱th mi bi kɔn coth kɛ jɛ. Yɔ kumɛ derɛ ku ben guic ni okay nɛy ti ci kɛn initiative mi ti ce̱tkɛ ti ci kɛn kɛ tok. So diɛ kɛ kulɛ luak thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ dee service ni dee kɛn kulɛ cop kɛ kɛ. Ɛ nyɔk mi wä kɔn a bär ji̱ Gambɛl, especially kä wärdan kɔn. Tëë kɔn kɛ gua̱th ti thil karab ni kä tëë kɔn kɛ gua̱th ti thil pi̱w ŋuɔ̱t ɛ dɔ̱ŋ jiɔmna kä jiɛwni. Kä tëë gua̱th ti dɔ̱ŋ ta̱a̱ duel gɔ̱rkiɛn te kɛn kɛ diw di̱i̱t. So mi ji̱n wi̱i̱ kɛ pa̱r ɛ nyɔk kɛn ɛ kui̱n dɔ̱ŋ te gaat man kɔn thi̱n ti gua̱a̱mi. Di̱t ɛ jek ɣöö te kɔn kɛ dɛɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lɛt ɛ ci kui̱ gaat man kɔn ci kɛ relative development, but kui̱dan kui̱c mi ciaŋ cop dak thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu di̱t ɛ mat thi̱n ɔ kä ta̱a̱n dɔ̱ŋ da̱a̱k kɛ Nuɔri kɛnɛ Bɛr kɛnɛ ciɛ man kɔn ti kɔ̱kiɛn te Gambɛl, especially kä Nuɔri kɔn kiɛ dee ku lar ni kä Nuɔri kɔn tin te kä Gambɛl kä wärdan ti kɔ̱kiɛn ti. Ɛŋu guici ɛ la riɛkdiɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ pen kɛ ɣöö dee kɛn cɛŋ ciɛŋä cuɔp ti dee kɛn kɛ lat kɛ jɛ. Ti diaal la ka lät ciaŋ luaac in ca rɔ̱n dap kɛ jɛ. Ce̱tkɛ puc ɣöö bi ciaŋ bi rɔɔdɛ gɛr la tuɔɔk ni nhial bi kul wä ben piny. Ɣän min cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä kɔn do̱r Gambɛl ti. Län diaak wi̱c ciɛ ci kɔn constitution ti Ethiopia län a wi̱c ciɛ ci raan ŋäc kiɛ ciɛ ci kɔn ŋäc. Mi tëë dɛŋ mi la diaak jɔɔc kä kɛn kɔn do̱r da̱rä wä ti kiɛ Nuɔr zone kɛ Anyuak zone. Län a guic kɛ nɛy ti ruec. Cɛ kɛ mi cɛ Anyuak zone la mi cɛ lät la cɛ cop. Kä kä Nuɔr zone kɛnɛ cop. Ram mi dee tekɛ diw dee a ra Nuɔr zone. Mi cɛ wä guɛc jɛ län a guic wä nɛy tin te nhiam nath. Kɛ ji̱n gat. Yɛn gaat wut kɛ lam mi ca i̱ dap. Guurun ta̱a̱n dee ŋuak kɛ jɛ. Lɛ yɛn a guic. Mi tëë gat kɛl mi ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ. La thiec ji̱n gat ɛn guic ciɛ min guic rɔ ciɛ ca i̱ buɔ̱ŋ. La cuɔ̱n dua thiec. Kä mi la ka̱m kɛ yɛ pär. Ɛ bi kulɛ la ni nyin ku jiɛk. Ci wa luny jɔk bi ben thiec kɛ ŋäc jiɛ ni ca ka̱m yɛ pär. Yeah. Mi cɛ nɔmɔ tëë thi̱n. Mi jɔɔc ɛ tëë kɛ dɛŋ mi la dia jɔɔc. I think dee ra ta̱a̱n kua ŋuak use kɛ jɛ. Okay. Kɛ kɛn kɛ ben dan dhiec diaal mi tekɛ piny kan ti ban tɛmɛ. Mi ti mi latkɛ. Mi ti kɛl mi latkɛ mi ci ben latkɛ kɛ ben dan dhiec diaal. Dee dhi latkɛ kɛ ben dan dhiec diaal a pär. Yeah. But mi ci kɛ ben lɛ kɛl wä thol ko lätdɛ duundɛ min ca kamɛ lätdɛ. Mi kän guur wa serious kɛ ɣöö bɛ ji̱ dictate kä min cɛ kam ji̱ lɛ niɛ. Dee nyuɔth guur cɛ i̱ päl. Kä cɛ ŋa̱c la lɛ ti jiɛk. So mi ci kɔn kɛ guic, tëëkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti lo̱k ciaŋ cuɔpä ti nath nɛnɛ. Nyɔk kä tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath puɔt ti la laba ignorance ni kɛnɛ negligence ni. Kä kɔn la Nuɛri ɛ cɛk. Guic yɛ ɛŋu dee kɔn latɔ in personal level ciɛ ɣän ɛŋu di latɔ kɛ dɔ̱ŋ dee tëk dee rɔɔdɛ gɛr kiɛ dɔ̱ŋ dee ciaŋ dee min cieŋ kä Gambɛl dee rɔɔdɛ gɛr kɛ ji̱n bɔ ɛŋu di latɔ ni. Kä ram dɔ̱diɛn ɛŋu dee lat kä Gambɛl kɛ dɔ̱ŋ dee tëk dee rɛ jakä ŋuɛn kiɛ dee rɛ jakä gua. Bɛ jɛ lo̱c ni kɛ thiec. Ya thiec mi gɔaa duŋdɛ go̱o̱r bi dee nyɔk lo̱c kɛ thiec. Ɛ gɔɔy kuecɛ mith. So mi nhiam security, 'cause mi thili security mi gɔaa ci rɛ kä jɛn Gambɛl gua̱a̱rdan ci dee tekɛ business mi gɔaa kä ci dee tekɛ gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä mi gɔaa. In term of security, one, and rɛwdɛ nyɔk dee ra in term of kä ta̱a̱ ŋuanɛ, kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee ran ciaŋ, dee rɛ both kɛ jɛ. Ji̱ rɛ kä Gambɛl ca ciaŋ ɛ cop. Ɛn ɛŋu di lat ko di ciaŋ cop, di ja cop ɛ gua̱dɛ, let's say, dɔ̱ŋ cɛn dee lɔŋ wä duel juany in ta̱a̱, goro di wä kä duel kɔrkɔrɛ kiɛ duel mi ca lat kɛ pɛm. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu di lat ko ɛŋu di contribute to the Nuer community wä dɔ̱ŋ dee kɔrɔ dan gɛ kiɛ dee kɔn pi̱i̱th kɛ jɛ. Yeah. Security Gambɛl ci kɔn rɔt ci kɔn ŋa̱c. Yeah. Wec ni ciaŋ. A wä bi na lɛt la ja go̱rɛ mi nhiam ba la di security. Can tɛ security mi ca jiɛkɛ. Ci ran lɔ pur gua̱dɛ mi dee pur thin. Ci ran wur gua̱dɛ mi dee wur thin dee rɛ dun min la wur dee kɛn wun dee rɛ jɛ. A wä bi security Gambɛl lɔ ba gɔaa. Ka thuɔkdɛ min thuɔkdɛ. Tëë te dee kum. Cɛ rɛ te rɛ ran. La community Gambɛl cɛ rɔɔdɛ nyier. Ci community mi lo̱k rɔɔdɛ. Ɛ community mi kual jak ni jɛ kä ɣöö dee rɔɔdɛ kul lo̱k. Ko la ja nɛnɛ mi cɛ wä te mal gua̱th in a cup thi̱n kä mäth in di̱i̱t la te thi̱n. Kä la ben dee kɛ cäŋ kɛl kä rɔɔdɛ. Security Gambɛl. Ɛn mi cä wä dil jɛ guic kiɛ mi cä wä thiec rɔɔdä. Lɛ na guic tharɛ lɛ di ciɛ nan. Ko Gambɛl wec mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kuiɛ mi dee security dɛ mi dee thuk kɛ guam mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r nɔ bɛ thuk la thuk. Ɛn täämɛ mi te kɔn ruac ɛn täämɛ ŋotdɛ ɛ wa cɔw täämɛ mal bat ci na jɛl. Yeah. Kä ŋotdɛ kua na jɛ bu wä nath kä Nuɛr zone. Kuɛ la mal mi te thi̱n. Ɛ la duŋ security kä guɛ jɛ go̱o̱n kumɛ. Ko is bi ca sa tu already ca jak ko bɛ rɔɔd lo̱k. Nɛ rin ci rɛ lä kä. Mi kɔ ben kä thiec rɛwdɛ ko ta̱a̱n dee raar rɔɔd luɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ Nuɛr community ta̱a̱ dee luɔ̱k kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ɣän, ɛ la Nuɛr community rɛy Gambɛl. Kiɛ kɔn Nuɛr in general ɛn gua̱r ta̱a̱n thi̱n. Min bi kɔn gɛɛr rɛy tɛkɛ dan ɣöö bi na dhil lät kɛ tetkiɛ. Ci kɔn bi li̱em ni kumɛ ɛn raan bi dhil lät kɛ tetdɛ. Gambɛl tëëkɛ lät ti ŋuan ti dee dhil lät. But kɛ ɣöö li̱ny kɔn lät. Ɛ jɛn ci tëkdan cä rɔɔd bi gɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛn te, kɛ tam ëë ci wä cä tuɔɔk ko ɛn change la ja la ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi change bɛ ben la ja tuɔɔk kärɔɔdu. Yeah. Mëë cä tuɔɔk mëë latdä, ko kɛn jur in ti ci kɔn bi tuŋni kɛ i̱ banɛ kɛ tuk kɛ ko̱r. No. Banɛ kɛ tuk technically. Lat mi cɛ la ŋa̱c ɣöö lat ɛmɛ latdä kä cɛ käp. Bä ram mi juɔr mi la tekɛ muɔc ɛn ɛmɔ bä nööŋ bä kɔr ɛmɔ i̱ gaat ti cop kɛ rɛw ti bi muɔc ɛn ɛmɔ bi kɛn gɔ̱r kɔr kɛ juɔk. Mi ci kɛn ŋa̱c yɔ juɔk rɛw dɛ bä gat ɛmɛ jiök lat cɛ thuɔ̱k bi nɛ lɔ lɛt kɔn kärɔ̱ kɔ. Wi̱c i̱ jɛn go̱o̱r. Gat ɛ gat ɔ ta cikɛ tekɛ muɔc kä ci tha̱a̱ŋ ni̱n cikɛ wä duɔl kärɔ̱. Which is gɔaa. Ɛ nyɔk ɛ wä ba na dhil ŋi̱eec duundu gɔaa. Mi lät di la ji̱n ci lim ni kä raan gɔaa. Bi kɔn kulɔ ben ni yɔɔk ko mi cɛ jɔɔc ɣöö ci kɔn tekɛ resource ni ti luɔ̱ŋ kɔn kɛ lät ni kɛ pa̱ny kɔn. Ban development kul ben nöŋ kɔn te ɣän mi ta̱a̱ lat. Canɛ bi nhɔk bi dhil jal kɛ car mi jiɛɛk ala car dhuaarä. Cä muɔ̱ny jɛ mun bä muny mun. Ci ŋu thuŋ te tin te guam ci development ci ku thuŋ ben. But ɛ ɣöö bi na ŋot. Ŋa̱th kɛ ni ɣöö tëëkɛ rial mi ba ŋun guam dɔ̱diɛn. Bä kulɛ ben cam. Kɛn rial ɛ ka̱p ɛ ɣöö kumɛ kɛ 30 day. They never change our lives. Yeah. Min banɛ lat. Ci puɔ̱ny min dee banɛ lat. Okay. Yeah, yeah. Berkɛ, berkɛ, yeah. Very fine. Yeah, min dee kɔn lat lɔŋ ca ɣän dɔŋ ci video ni mɛ cä lat puɔ̱ny kɛ mɛ cä lat cä wä na rɔ kɛn dap. Yeah. Kɛ kɔn ca kɔn sa thu ji̱ Western world ni kɛ tam mɛ ci wä. More than 30 years. Rɔm kɔn a mɛn te. Yeah. No change. Ɛŋu banɛ kulɛ lat ɛn te do̱r mɛ ko banɛ rɔ kɔn gɛr. Ɛ ni na lät kɛ tu rɛŋ. Ɛn a rɔ kɛn dak. Second, kɔn kä ti kiɛ youth tin ci rɔ kiɛn guic la intellectual tin dak kɛ ben. Ɛ program kä ko dee nɛ rɔ kɔ mat, dee nɛ door to door training dee nɛ dhil lat ko mun. Luɔn muɔ̱n ŋu. Kä development bɛ ben di rɛy New Land. Ala pany kɔ. Dee kum ni kul cop lɛr. Mi ci bänä Gambɛl recently, dee lɔcdu dee jiɛ ko la ran nɛni cäŋ ni puɔ̱ny juak dhuaarɛ. Tëëkɛ juac ti ŋuan, yuɔth jɛ la kuc. Idokɛ. Ɛ tëë car kɛl mi cä wän jɛ guamɔ, jɔkdɛ jɛn ca lɛl la kuc ɔ te naan thi̱n bä jɔkdɛ guamɛ te dhor thäk thi̱n. Mɛ min cä wä cä naan naŋ cä wä a cɛc kɛ kɛɛliw. Ci na duniɛn ben gaakɛn. Ɛŋu cä kɛ jiön ɛmɛ cäŋ ni nyith cɛ i̱ cam. Kä nɛy ti kuɔr lɔ tɔ̱ thi̱n dɔ ci kɛn use la toilet. Gua̱a̱ kä yɛ kä thiek yɛn kɛ jɛ nänä kä mi̱th na kuɔra. Luakä ni yɛ ci ɣöö i̱ tim dɔ̱ŋ mi lɛl jɛ luakä ni yɛ. Cuk lɔ lɔcdin kɛ jɔak kɛ nhiam ci kɛn dee lɛl dɔ̱ŋ dee kɛn gak. Tinɛ tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r bak dhil lath ba raan nyuɔth ɣöö dee ji̱ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ ni kiɛ ji̱ di̱t rɔ luäk ni. Ci puɔ̱ny mi gua ci mention along no na rɔ̱diɛn dak. This is the thing that I've been seeing. La nɛni wut mi dɔ̱ŋ tekɛ run 30, run 40. Dɔ̱ŋ i̱ kuɛn tëë ciɛ kä tëë gaat kɛ kä ŋut rɔm kɛ ni cɛ go̱lɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋ gua̱n la guic kɛ ci dɔ̱ŋ cian danɛ te kɔn kɛɛl kɛ jɛ lɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ. Cɛn bi kɔn guut kɛ jɛ wee wä nhiamɔ. So ciɛ ji̱n tito mi ci rɔɔd luɔ̱ŋ la ji̱n ta ci, I believe ata ci dɔ̱ŋ ci dee thop ni yio̱w ni ciaŋ kɛ pay kam kɛ ram kɛl mi ku rɔɔd support kɛ jɛ. But mi tëëkɛ ram ci thiec tito luäkä kɛ nɛmɛ ni tëëkɛ business mi go̱o̱r lɛpä. Diɔ dee thiaŋ nɔ kam jɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ dee rɔw lip business kɛ instead ɔ dee depend jɛn kä ji̱. This kä ta̱a̱ŋdan kɔn nuɛri guic kɔn ɛ law, mi ci ran dak kɛ duɔ̱ɔ̱r la ji̱n kua̱m ala gua̱n tɛɛr ram mi ce̱tkɛ ram mɔnɔ. So puɔ̱ny ci lar in a rɔ̱diɛn dak ya nhɔakɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dak ran ci lun ɣöö jɔ̱ŋ ci lo̱k ɛ ŋui̱ kiɛ ci nyir. Jiök ni jɛ ram mɔ bi rɔɔdu luäŋ. So mi bi jɛ ɣöö di lat. Laria mi tëëkɛ luaŋ ba kam ji̱ and then bi rɔɔd wä luaŋ kɛ jɛ ko bi nɔ mi cɛ kɛ bi lat. Duŋ nɔ ti wä rɔ ba luny kä puɔ̱ny dɔ̱ŋ ci mention mi nan ko. Kä Gambɛla la guic kɛ ci dɔ̱ŋ thilɛ lät ti ŋuan ti te thi̱n ko mi ruac na kɛ thuɔ̱k dee diɛ cɛ gaat Nuɛr in dee Gambɛla riw diɛn ti ŋuan ci kɛn thuɔ̱k duel gɔ̱rä lɔ̱ŋ maybe. Kɛn tekɛ majority kä Gambɛla nyi thuɔ̱k duel gɔ̱rä duŋ nɔ tekɛ nyuur baŋ thilɛ kɛ lät tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la tekɛ run da̱ŋ dhieec ni dɔ̱ŋ la ran nyuee ni ca ni te ci kɛn wä mɛn kuan kɛ ki ko kɛn i̱ thilɛ lät ti dɔ̱ŋ lat kɛ kä Gambɛla. Dee lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ mi diri tha̱a̱ŋ lɛn diri kɛ mention ɔ lat ɛmɛn inɛnɛ ja thi̱n dee ran lat kɛ lat ɛmɛn inɛ ja thi̱n dee ran lat ɛ cäŋ thil educational qualification. La Gambɛl kä Ethiopia. Wec kɛl mi tekɛ lät ti ŋuan kiɛ wec mi la na la wäthu mi ci ben thi̱n la rɔɔdɔ gɛɛr. Yeah. Min kula dɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ɣän ŋa̱cɛ kɔn mi la rikdan ɣöö li̱ny kɔn lät. Ɛ la la̱t tini ci nɛ kɔn guic cɛn kɛ la̱t. Cɛn te ram ci thuɔk degree. La ja guicɛ car Matha dee liak. Yeah. Kä mi cuɔ guic i̱ ram mi liep ar Matha mɔ kɛn ram mi käp yio̱w muktäb kä. Cɛn te ram mi liep ar Matha kɛ cäŋ budɛ kur bä kɛl. Kɛ cäŋ budɛ yio̱w ti kur bä kɛl. Mi ci wä ta̱a̱ mi kɛ kɛn yio̱w ti kur bä kɛl kɔn juɔk tëëkɛ ni da̱ŋ bä kɛl. Yeah. Tëëkɛ ki̱n ni te wut kur da̱ŋ, wut kur bä kɛl. Kɛ ɣöö bi raan lät kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan, bi raan tekɛ 14,400. Yeah, yio̱w ŋuan. Juɔk mi jɛ ki̱n da̱ŋ diɔ̱k wut kur bä kɛl. Ci nɛ kɔn guic i̱ ŋuan kɛ ɛ leny kɛn nyuur. Mi di tuɔk ni kɛ thaa rɛw kɛ run waŋ, di wä jiɛn kɛ thaa wä rɛw. Kä video cä lat pan kä jɛ thiecni ti ŋuan tin cä jek thi̱n ɣöö ɛ thɛlɛ lat. Mi go̱o̱r raan dee raan business tuk dee raan tuk dee kä thɛlɛ raan lat. Mi la luɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee ji̱n mi thɛli duɔ̱ɔ̱r bi rɔ käp la ram thɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi thɛli duɔ̱ɔ̱r bi rɔ käp la ram thɛ duɔ̱ɔ̱r. Yeah. Mi kucä la go̱o̱r bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r bi dhil lät ɛ bum cɛ kɛ la̱t teni dee raan la̱t. Kɛ ni do̱r kur bä kɛl mi kɛ ji̱n gar mi tekɛ plan mi go̱o̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ jɛ. Brother, cäŋ man plan da̱a̱ wäl. Di kɛ dhil kɔk kɛ la̱t teni. Yeah. Let's say man plan da̱a̱ wäl mi ci kɔk ɛn te. A te tuɔŋ te lam de kɔn ruac cɛ wä kä jɛ nan diɔk. Okay. Puɔ̱ny tuɔŋ kä. Cɛ wä nhial. Mi ci kɔk kɛ man plan da̱a̱ wäl la tuɔk ni lat. Ci nyɔk ci man plan ku da̱a̱ wäl tɔ̱ ka cäŋ ci kɛ lat cäŋ. Ji̱n a thi̱n wi̱i̱ kɛ mi lätdi. Ci nyɔk lät ci kɛ nyɔk duɔl nyɔk kɛ man plan da̱a̱ wäl. Kɛ kɔr pänh da̱a̱n diɔk di lat tin di päl di wä ti̱ni kɛn man plan tɔ̱. Mi ti kɛ man plan ti jɛn diɔk. Ku man plan da̱a̱ wäl jak ku bikɛ gaat da̱a̱ rɛydiɛn. Ku man plan jɛ rɛw jak ku tuŋkiɛn bi a naŋ ni kɛ rɛɛ. Ɛ lat mi dee kɔn gɔr kɔl kä. Leave alone that one. Ji̱ lät ni kɛ tetdu ɛ la ti kɛ program. Ɛŋu ci lät kɛ ruɔn nɔ lät ni kɛ tetdu kä ba ti kɛ program. Ɛŋu ci kɔk kɛ det ɔ. Ɛ te dɛl mi go̱o̱ri kɔk kɛ dɛl mi liɛc ɛn te cɛ wä ki̱n wäl kɛn ki̱n wäl rɛw. Mi ci kɔk kɛ det da̱a̱n dhiec kä dɛl la dapä kä rɛw kɛ ruɔn. Yeah. Ɛ la ti lät ti ŋuan ti dee kɔn kɛ la̱t, but kɛn kɔn lɛm ni wuɔth kɔn. Kan wä kä ɣöö di pur ɛ kap. Kɛ ɣöö cäŋ ni dee wec di pur ɛ kap. Ɛn te tëëk, ɛn te lam ɛn te ni wi̱c gua̱a̱m ɛn la wekɛ kuakɛ jɛ kä buny, kuakɛ jɛ kä bär. Yeah. Kä jɔk kiɛ raan naan puɔ̱ny wëëkä di cɔn di no̱o̱ŋ ni kɛ bɛl. Dee kɛ bä gual ji̱ kɛ ki̱n. Kän kɔn go̱o̱r lat. Kän kɔn lɛ mi wuɔth kɔn te lät ti ŋuan tekɛ thi̱n. Yeah. Mi ciɛ thiec walɛ, which is gɔaa lɔŋ ko lät ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ji̱n mi thɛl mi tuɔɔk lat, bi lat bi dhil tuɔɔk kɛ tetku. Yeah. Yeah. Bi dhil lät buɔ̱m kɛ kui̱ tekä du ko bi tëkdu bi gɛr di. Ɛ ci ma ɣöö lätdi i̱ koc rɔt bi gɛr kɔn te tha̱a̱ŋ nath ko puc cikɛ ni diaal ci lät ɔ lät naan te. But mi la problem tha̱a̱ŋ ni thil kɛ plan. Cɛ tɛ dhɔl ti ŋot te nɛy lät kɛ män te lät nɛy kɛɛl. Riɛ lät na lät na jiɔ ram thɛ plan. Ŋuɔ̱n ɔ cɛ bi lät kɛ gul besira. Kɛ gul besira maleth lon ɔ lät kɛ buɔ̱mdu. Yeah. Buɔ̱mdu run bä thuɔ̱k. Kɛ buɔ̱mdu bä thuɔ̱k bi dhil tekɛ plan kɛ ti lät ti. Kɛ bi kɛn ni. Min dɔ̱diɛn, Ɛ ɣöö kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ diaal tin muɔ̱ɔ̱ŋkɛ ca muɔ̱ɔ̱ŋ ni muɔ̱ɔ̱ŋ ti dee na naŋ nhiam. Muɔ̱ɔ̱ŋkɛ ni muɔ̱ɔ̱ŋ ni duɔth jɔk. Yeah. Ti ci na bi luäk ram mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bä dhil thiëëk. Kɛ ram dee muɔ̱ɔ̱ŋ ni muɔ̱ɔ̱ŋ mi dee luäk kɛ plan mi wä jɛ nhiam. Ɣän kɔn gaat diaal tin jɔɔc ciɛ dɔ̱ŋ dee lat nhɔk. I'm planning ko lat mi plan bä tok bä lat dee duɔp dɔ̱ŋ bä tok. Bɛ kul example ko bä na nyuɔth dho nɛmɛ dee ran dhil nuŋ yio̱w tinɛ, nɛmɛ dee ran nuŋ dhil yio̱w tinɛ. I'm trying. The same to nɛy diaal ti kɔ̱kiɛn bä. Lat mi guic i̱ di na dhil luäk kɛ jɛ mɔ a puɔr ka̱nɛ. Kɛn tin diaal tin dee duɔth dhil jäkä kɛ. Dee a gɔaa dee kɔn dhil nyuɔth na ko ko̱o̱p gɔaa. Yeah. The last kä dɔ̱ŋ ken i̱ thiec. Ɛ ɣöö ɛn te ɛn juɔr mi ca bä ro̱o̱l lanɔ. Ca jɔɔc i̱ lät ɛ lät kɛ gɔaa kɛ gɛr ɛ rɔɔdɛ kɛ ruɔ̱n bɛ rɛm. Wi̱c i̱ jɔɔc ɛ wecdan tiɛɛk ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl in cä nyɔk ɛ jɛ kɛ la riɛk jɛn ɛn. Tëë nɛy ti ci rɔɔkiɛn luäŋ ɛn täämɛ cikɛ lɛp kɛ hotel, cikɛ lɛp kɛ pension. Ɛn täämɛ ci kɔn lɛ nyɔk ɛ jiɛn bäny kɔn kɛ piny wä kɔn kä nyin juri. Yeah. Kä nɛ kɔn ti ti kul tuŋ la ti bi ŋäk kul kam nhial. Ɛ lat ciaŋ rɛɛk a tiɛɛl. Ji̱n ci duŋ dämuɔɔr ci bi ba̱ny piny wi̱i̱ kä duŋ ram dɔ̱diɛn. Yeah. Kɛl ɛmɛ kɛl mi dee kɔn guic ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuer community mi jakä kɔn kä pëël ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Pɛn cɛ ni tëë lɛp kɛ 2015, 2022, 2023. Ɛ tɛɛ cakɛ pɛl ɛ Nuɛri la wä guic ni duŋ jurä i̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛ ŋuan i̱ jɛn. Dhɔl i̱ kuän in ca thal ram mi ŋi̱i̱c ciöt ala ŋi̱i̱c yɛ hotel mɔ duŋ ŋak. Ɛ jɛn kuän buny mi bu cam rɛɛk jɛn te thi̱n ɔ. Kuän Nuɛri mi di go̱o̱r ɛ bɔ jɛn te thi̱n ɔ. Bi bäl wi̱ni dhɔr bunyä. Yeah. Ɛla mindset mɔ go̱o̱r ɛ banɛ wee kɔn ko̱o̱di. Ɛla rial la jɛn te power wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ. Gambɛl ɛn te cäŋ mi ni di car cäŋ mi kä luaac rɔtɔ. What I believe. Seen ɛ ga̱a̱ny ti kɔn mi ran duɔl a te lat jɛ lät. Yeah. Yeah. Nɛy tin te yio̱w in te kä ruac na tɔ Gambɛl. Daa wä lo̱k ni wä ba la la thuɔkdɛ nɛy tin te yio̱w kɛn i̱ ruac na power rial. Kä ɣöö bi power bi thop bi ji̱n. Ko̱r ɣöö dee ran car thi̱n ko̱r rial mi wi̱i̱ kam juɔr thop ni power. Yeah. Rial thop ni ɛ jiɛn ni. Ɛ tɛl cɔm ni te ka thi̱n te Nuɛri thi̱n. Hotel te kɛ te Nuɛri kɛ hotel kä Gambɛl. Pension te Nuɛri kɛ pension kä Gambɛl. Puɔ̱ny nɔmɔ ni kä ruaat go̱o̱r ɔ banɛ lath wi̱i̱dan puc ɣöö mëë ni jiɛn ri tɛl cɔp duŋ bunyä nɔmɔ bä lɛ go̱o̱r duŋ Nuɛri can te go̱o̱r dhɔr yal ɔn a kɔ pi̱w thi̱n. Cɛ thiek dhɔr ba lɛn ka bä lɛ buny diaal tɔ bo̱o̱n thi̱n dhɔr Nuɛri nɔmɔ bä pi̱w kɔŋ thi̱n. Yeah. Cu gat kɛl kul jiö ma ji̱n ma tiɛl te ji̱ duŋ jɛn te nɛy diaal ɔ ma dee a gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Yeah. Cä jiö nɔm banɛ dhil la̱t ni jɛ. Ɛn ɣöö cä ŋa̱c kɛn jur. Ɛla kɔn canɛ jur canɛ kɛ ŋa̱c. Duŋ dämuɔɔrɛ cäŋ jiäkɛ gua̱a̱ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä duŋ jurä. Gua̱a̱ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca te kɛɛl kɛ nɛy tɛ walɛ ci nɛy ti ŋuan ci nɛy kɛ lat kɛ kui̱ ciɛŋädan kɛ la Nuäärä tin te kä Gambɛla. Kɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Gambɛla. Wee wä nhiam. Ti̱ti̱, kɛn discussion in dɔ̱ŋ bi nɛy wee mi guur nɛy kɛ wee wä nhiam mɛnɛ guɔ̱r nɛy kä liɛp kɛ nɛy kɛ.